စစ်တိုင်းမှာI think listening and writing are 7.5. Reading are 6.5. Speaking are 7. အဲ့တော့နောက်တစ်ခါထပ်ပြရအောင်ဘယ်ပေါ်နောက်တစ်ခါထပ်ပြရအောင်ကျွန်တော်တွေတော့ emphasize လုပ်ရမလို့ဘောကို6.5 ထိသွားတဲ့ဟာကိုပဲ emphasize လုပ်ပြီးတော့တစ်ခါထပ် Interesting. Okay. 3 night ထိုးပြီစကြသူမင်္ဂလာပါ everyone မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါဆရာရောဘာလို့လဲအင်္ဂလိပ်နဲ့ပြောရနှုတ်ဆက်လိုက်ပမင်ါ္ဂရလာဲ့ပါဆရာမမင်္ဂလာပါရှင့်မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါဆရာမโอเคဒီနေ့verb လေးပြန်စားကြပြန်ဆက်ကြမနော်โอเค so ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်က verb ဆိုတာပါလေ introduction နဲ့ပြီးပါပြီပြီးသွားတဲ့ခါကျဒီဘက်ပါလာမလဲဆိုတော့ types of verbs so verb အမျိုးမျိုးဒါပထမဆုံးပါလာဆိုခုနပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကပြောပြီးတယ်လို့ပဲ dynamic or action verb Now, the state of being, non-action verbs. Now, the verbs that can be dynamic or stative, like verb day, auxiliary verb, helping verb, no? Special verb, helping verb လို့လည်းခေါ်ကြတာပေါ့ပြီးတော့အဲ့ auxiliary verb မှာသူက model auxiliary verb ဆိုတာတသက်ရှိသေးတယ် special verb ထဲမှာအဲ့ကောင်လေးအကြောင်းလေးတေချာထည့်ရဝင်ဝင်ကြည့်တာရှိပါတယ် so that will come နောက်တစ်ခါ phrase of verb ဆိုတာတသက်ရှိသေးတယ် phrase of verb ဆိုတာတပုံကြီးပဲအဲ့ phrase of verb တွေလည်းတသက်ကြည့်ချင်းကြည့်လို့ရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် phrase of verb အကုန်လုံးမကြည့်ဘဲနဲ့ example လေးတွေပဲကြည့်ပြီးရရှိဆက်သားလို့လည်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကအဲ့ဒီနားရောက်တဲ့ခါကျတော့ decide လုပ်ကြတာ Okay ပထမဆုံး action verb တွေအသေးစိတ်ကြည့်ပါမယ် most verbs describe a physical action or activity ဆိုတော့ကြိယာတွေအတော်များများပါနော် physical action ဆိုတော့တကယ်ကိုယ်တိုင်ကိုကြလုပ်တဲ့အပြုအမူဒါမှမဟုတ် activity လို့ဟိုအပြုအမူအစဉ်လိုက်လေးပေါ့ဒါလေးကိုအဲ့ဒါလေးကိုဖော်ပြပါတယ်ဒီကြိယာလေးတွေအားတဲ့ sometimes external that can be seen or heard ဒီခါလေးကြလို့ရှိရင် something external physically ဒီကိုယ်တိုင်လုပ်တဲ့ဟာပေါ့เนาะကြည့်လဲမြင်လဲမြင်ရတယ်ကြားလဲကြားရတယ်လို့မျိုး physically မြင်ရတဲ့ဟာပေါ့เนาะတကယ်မြင်ရတဲ့ဟာပေါ့ these verbs are formally known as dynamic verbs so အဲ့လိုမျိုးမြင်ရတဲ့အဲ့ဒီ action လုပ်နေ gain နေမြင်နေကြားနေရတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံး dynamic verb လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါ action verb လို့လည်းခေါ်ရဲဒါမှမဟုတ် event ဆိုတော့ထုံးစံတိုင်းလုပ်နေဟာဆိုတော့ event လို့လည်းခေါ်တာပဲ right event verb လို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒါ example လေးပေါ့လမ်းလျှောက်တယ်ဆိုလမ်းလျှောက်တာမြင်ရတယ် right ရှည်ရဆိုရှည်ရမြင်လဲမြင်ရကြားလဲကြားရ swimming the same thing ကိုယ်ကမြင်ရတယ်ကစားနေရမြင်ရတယ်စားနေရမြင်ရတယ်ကိုယ်နဲ့လုပ်လို့ရတယ်ရေးတောက်နေရမြင်ရတယ်ဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံး action verb လို့ခေါ်ပါတယ် there are a lot of actions that take place in our minds and feelings ဒါမြင်ရတဲ့ဟာတွေเนาะခုနဟာတွေကလှုပ်လဲလှုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ထဲမှာစိတ်ခံအုံနောက်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေရှိရယ်စိတ်ထဲမှာတွေးနေတဲ့ဟာတွေရှိရယ်ခံစားနေရတဲ့ဟာတွေလည်းရှိပါရဲ့တဲ့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကအပြင်မှာဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူး right ကိုယ်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတာ these verbs that describe mental or internal actions are still dynamic verbs but they are not always obvious so ဒီစိတ်အတွင်းထဲမှာဖြစ်နေတဲ့စိတ်အတွင်းထဲမှာဖြစ်နေတဲ့အရာတွေအကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြတဲ့ verb တွေက
စိတ်ထဲမှာတော့ဖြစ်နေရပဲဒါပေမဲ့မျက်စိနဲ့မြင်ရလားဆိုလည်းမမြင်ရဘူး right နားနဲ့ကြားရလားဆိုလည်းမကြားဘူး These include process verbs which describe actions of transition အဲ့တော့ဒီအရေးဟာတွေထဲမှာတဲ့ process verb ဆိုတော့ process ဆိုတော့ဟိုအစဉ်လိုက်ဖြစ်သွားတဲ့အဲ့လို process ဖြစ် process ကိုပြောပေါ်ပြတဲ့ကိရိယာလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီကောင်က actions of transition လို့အစဉ်လိုက်ဖြစ်သွားတဲ့ဟာလေးတွေတစ်ခုတစ်ခုဖြစ်သွားတဲ့ဟာလေးတွေကိုပေါ်ပြတဲ့ verb လေးတွေလည်းပါပါတယ်ဒါဥပမာလေးတွေပေါ့ consider ဆိုတော့ consider ဆိုတော့မြန်မာလိုပြောပြစဉ်းစားတယ် test စဉ်းစားတယ် right guess ဆိုတော့ TUESS guess ဆိုတော့မှန်ကြည့်ခံပါမှန် change ဆိုတာပြောင်းသွားတယ်ပြောင်းသွားတာတော့မြင်ရတာလည်းရှိမမြင်ရတာလည်းရှိ right grow ဆိုတော့ဒီမှာကြီးထွားတယ်ကြီးလာတစ်ပင်နေကြီးလာတာတစ်ပင်နေကြီးလာတာကြီးလာပဲဒါပေမဲ့တစ်ပင်နေကြီးလာတာမမြင်ရဘူး right ကြီးနေတဲ့အချိန်မှမမြင်ရဘူးကိုလွန်ခဲ့တဲ့တစ်ပတ်လောက်ကနေနောက်တစ်ပတ်လောက်နဲ့ဓာတ်ပုံလေးရိုက်ထားကြည့်တော့မြင်ရမယ် grow အဲဒါက live ဆိုတာနေရပဲ right မမြင်ရပါ endure ဆိုတော့ခံနိုင်ရရှိရ right success ဆိုတာအောင်မြင်တာ feel ဆိုတာဒါတွေအကုန်လုံးကမမြင်ရတဲ့ဟာတွေပေါ့နော် internal feeling နဲ့အတွင်းစိတ်အတွင်းထဲမှာဖြစ်ခံစားရတဲ့ဟာတွေ So the opposite of dynamic verbs of action is stative verbs of being. Pero action verb တွေရဲ့ပြောင်းမြင်ဟာ non action verb ပေါ့နော်မလှုပ်ရှားတဲ့ non action verb. Stative verbs describe a subject state or feeling including things they like or don't like. So ဒီဟာ feeling တသက်တွေကိုပေါ်ပြရတဲ့ stationary ဖြစ်တဲ့ verb တွေ stative verb တွေလို့ပေါ်ပါတယ်ကြိုချင်တယ်လိုအပ်တယ် want need prefer ဆိုတော့ဘယ်ဟာပိုကြိုက်လဲ right love ဆိုတော့ဒါချစ်ချင်းမြတ်တာဒါတွေအကုန်လုံးခံစားရတယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးလုံးဝမမြင်ရတဲ့ခံစားရတဲ့ feeling တွေအကုန်လုံးဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုဒါ stative verb လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ One of the most important part of stative verb is that you can't use them in a continuous tense So the stative verb တွေအနား action verb တွေအကြဲခါကြတော့တဲ့ continuous tense အနေနဲ့သုံးလို့မရပါဘူးတဲ့ continuous tense ဆိုတော့ခုန auxiliary verb တွေလာလို့ရှိရင် tense တွေအကြောင်းပါလာလိမ့်မယ်ဒီမှာပြောအစဉ်ဟိုဖြစ်လောလောဆယ်ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးပေါ့နော်မပြီးသေးတဲ့ဟာတွေဒါဒီမှာသုံးလို့မရပါဘူးတဲ့ stative verb stick to the simple tense or occasionally use the perfect or stative verb တွေက continuous tense နဲ့တောင်းလို့မရဘူးဒါပေမဲ့ simple tense simple past tense ရတယ် simple present tense ရတယ် perfect tense နဲ့တောင်းလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ continuous tense နဲ့တောင်းလို့မရပါဘူး The trouble is that some verbs can be dynamic or stative depending on their specific meaning and how they are used ဒါပြဿနာပါလေဆိုတဲ့အခါကျတော့တချို့ဟာတွေကအတုံးပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ action verb လည်းဖြစ်နိုင်တယ် non action verb လည်းဖြစ်နိုင်တယ် right stative လည်းဖြစ်နိုင်တယ် dynamic လည်းဖြစ်နိုင်တယ် this includes the most popular verb to be ဒါ verb to be ရတာပဲဒါ these action လည်းဖြစ်နိုင်တယ် non action လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပါပါတယ် let's take a deep look at this so ဒါရ example လေးတွေသူကပြောA lot of verbs have more than one meaning. Dictionary ကြည့်လိုက်သေးရဲ့ right? Dictionary မှာစလုံးတစ်လုံးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် meaning เนี่ยတစ်ပုံနေတော့ verb ကလည်းဒီတိုင်းပဲ verb မှာလည်း more than one meaning. So they can be used as dynamic or stative. အဲ့တော့သူတို့တွေကနှစ်မျိုးစလုံးအနေနဲ့သုံးလို့ရပါတယ်. These include perception, words. Perceptions are who are used ရယ်နော် See, hear, taste, smell, feel. ဒါတွေအကုန်လုံးက action လည်းဖြစ်နိုင်တယ် non action လည်းဖြစ်နိုင်တယ် dynamic လည်းဖြစ်နိုင်တယ် stative လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် when perception verbs are used as an involuntary action
So developed economy ya ja ya like census right census ko phaw pya le verb ka le ba tu ro ri wo involuntary action such as passive or intentional actions like intentionally melode what is it called intentionally action intentional action mo de ka ja ro inten yi ywe che shi shi melode yi ywe che ne melode ha le ba no lo ဒီတိုင်းပဲလုပ်လိုက်တဲ့ဟာလေအဲ့ဒါလေးကိုအဲ့ဒါအဲ့လိုနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်တို့တွေကို stative verb အနေနဲ့ယူပါတယ် This applies when these verbs are used in general sense a state of being that's always happening like ပုံမှန်တိုင်းပဲဖြစ်နေကြတိုင်းပဲဆိုပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့ဟာတကူပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ stative အနေနဲ့သုံးပါတယ်ဆိုတော့ဒါ example ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းပူရှင်းပါလိမ့်မယ် I can't see without my glasses. So မြန်မာတတ်တဲ့လူတယောက်ကမြန်မာမတတ်ဖယ်နဲ့မမြင်ရဘူး right? ဒါပုံမှန်သူပါသူဖြစ်နေတယ်ဟာ right? Cake still tastes great, tastes great even if it's not your birthday. So ဒါဘယ်လိုပါသားပြန်မလဲ? Cake still tastes great. အဲ့ဒီအရင်ပြ။မင်းမွေးနေ့တာမရှိရင်ရတာရှိတဲ့ကိတ်ကိုစားရမှာမဟုတ်။ Hey, hang on. Still အကုန်တချောင်းလုံးပဲစဉ်းစားနေအောင်။ဒီရဲ့ထီဒီဟာပဲစဉ်းစား cake ဆိုတော့ cake မို့ cake မို့ tastes great ဆိုတော့ရရရတာရှိတယ်စားကောင်းတယ်ကိတ်မို့ကစားကောင်းတယ် right so main subject က cake main verb က taste great right so ကိတ်မို့ကအစားကောင်းတယ် still ဆိုတော့ခုတတိစားကောင်းတော့စားကောင်းနေတော့မယ်ဘယ်နေဘယ်ချိန်ဆိုစားကောင်းတာပဲ right ကိတ်မို့ကအများစားလို့ကောင်းတယ်လို့ပြောတာ right even yes. if even even if down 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 okay yoga ha ba da it is your birthday your birthday is when me right kuna ba da na ma ma de min mwe ni it's not your birthday so ra birthday ma hou yin daw ma min mwe ni ma hou khe yin daw ma de di game mo sa kaung ni daw ma be de right အဲ့တော့ဒီ sentence ကဘာကိုပြလဲမွေးနေ့ဟုတ်ဟုတ်မဟုတ်ဟုတ်ကိတ်မွားစားလို့ကောင်းတာပဲ yeah စားကောင်းတယ်ဘာပဲချိန်စားစားလို့ကောင်းတာပဲအဲ့တော့ this is kind of like general right yes အဲ့ခါကျတော့ဒီနေရာမှာဒီနေရာမှာဒီ taste ဆိုတဲ့ verb က dynamic ဖြစ်မလား stative ဖြစ်မလားဆိုကြည့် perception verb ဆိုဒီဒီဒီဟာလေးပေါ့နော် sense တွေနဲ့ပြောရဲဟာဟိုအကြာမြင်ထိတွေ့လို့မျိုးအာယုံအမြင်အာယုံခံအာယုံခံနိုင်တဲ့အရာတွေကိုပြောရဲကရိယာတွေဟာတဲ့ I use an involuntary action ဆိုတော့ဒီကောပုံမှန်တိုင်းလေးပြောနေတာ right ပုံမှန်တိုင်းလေးသူတို့အကြောင်းပြောမှာမျက်မှန်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်မှန်တက်တဲ့လူဟာမျက်မှန်မရှိရင်မမြင်ရဘူး right ဒါမျက်မှန်တက်တဲ့လူတိုင်းအတွက်မှန်တယ် right ကိတ်ကကိတ်မုံကလည်းဝင်းနေမှာပဲစားစားတခြားအချိန်မှာစားစားဒါကောင်းနေရပဲ right အဲ့တော့သူကသူရှိနေရ right ဒီဟာအမြဲတမ်းမှန်နေတဲ့ဟာတွေ right အဲ့လိုဆိုရဲအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးနေရာမှာသုံးလို့ရှိရင်တဲ့ဒီ birthday ကို stative verb လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ညိန်နေရလေသူကသူတို့တို့ကြောင့်ပြောင်းနေပါမှာမဖြစ်ဘူးဟုတ်တယ် right တဘောပေါက်လာဒီဥစ္စာလေးအဲ့ဒါကို stative verb လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့သူငြိမ်နေတဲ့ဟာတွေပါလိုက်အမြဲတမ်းမှန်နေတဲ့ဟာတွေ Okay ဒီကောင်ကြားတဲ့ခါကျတော့မငြိမ်တော့ဘူး yani dynamic ဖြစ်တော့ one those same verbs to do and ခုနစကားလုံးလေးပဲမြင်တာကြားတာထိတာတွေ့တာအားတွေအကုန်လုံး we are used for a voluntary action like voluntary action ဆိုတဲ့ခါကျတော့လှုပ်ချင်လို့ကိုလှုပ်တာလှုပ်ချင်လို့လှုပ်တဲ့ action တခုကိုလှုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ね
specific deliberate specific ဆိုတော့ specific ကိုမြန်မာလိုဘယ်လိုပြောမလဲ specific ကြည့်ကြကြတည်တည်ကြကြဟုတ်ပါဟုတ်ပါ okay I want to learn science I want to learn science ဆိုမြန်မာလိုဘာသာပြန်ရင်ဒိဋ္ဌံကိုလေ့လာညောလေ့လာဒိဋ္ဌံလေ့လာခြင်း specifically chemistry chemistry ဓာတုပြတာကိုလေ့လာဒီကြတိတိကျကျ okay ကျမဒိဋ္ဌံပညာကိုလေ့လာခြင်း ਨੇ တိတိကျကျပြောရလို့ရှိရင်ဓာတုပြတာကိုတကယ်လေ့လာခြင်း something like that so this is specific right လို့မျိုးတိတိကျကျပြောမယ် deliberate ဆိုတဲ့အခါကျတော့ deliberate ကိုမြန်မာလိုဘယ်လိုပါတာပြန် deliberate တင်ပြရတာမဟုတ်ဘူး deliberate ဆိုတဲ့အခါကျတော့ deliberate ကလည်း specific ကတိတိကျကျအဲ့လိုမျိုးတစ်ခုကို specific ပြောလိုက်တာတိတိကျကျပြောရ deliberate ကဆိုတဲ့အခါကျလုံးချင်းလုံးကိုလုံးလိုက်တာဥပမာအာကလေးအာလီချောက်ဆရာမဆိုကလေးတွေနဲ့ပဲကလေးနဲ့ပဲအတိတ်ပဲပြေးလိုက်အောင်ကလေးနှစ်ယောက်ရံဖြစ်ကြတယ်ဆိုတော့ကလေးကလေးတယောက်ကလေးတယောက်ကငိုနေတယ်နောက်ကလေးတယောက်ကသူ့ပြေးနာပါ I didn't do it intentionally လို့ပြောလို့ရတယ် deliberate လို့လည်းပြောလို့ရတယ် It's just an accident so သူ့ကိုမာပြေးပါလိုက်လို့ထိပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါ accident ပါပေါ့သူတကယ်ရိုက်ချင်လို့ပေါက်ချင်လို့ပေါက်တာမဟုတ်ပါဘူးရိုက်ချင်လို့ရိုက်တာမဟုတ်ပါဘူးဒါမတော်တဆဖြစ်တာပေါ့နော်ဘာ deliberate ဆိုတာကကြားတဲ့အခါကျတော့လုံးဝလှုပ်ချင်လို့ကိုလှုပ်လိုက်တာရိုက်ချင်လို့ကိုရိုက်လိုက်တာ he hit him deliberately ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအကောင်သူရိုက်ကိုရိုက်လိုက်တာဒါအမှတ်မတော်တဆထိပါမှာမဟုတ် something like that so deliberate ဆိုတော့ဒီကြားလှုပ်လိုက်တာလှုပ်ချင်လို့လှုပ်လိုက်တာ and or temporary events ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် temporary ဆိုတော့ pardon me sorry ဒီနေ့ဆိုလိုက်တာလည်းနည်းများပါ temporary ဆိုတော့ကြာကြီးပေါ့ခက်တယ်ဒါကြီးခဏတစ်ခုဖြစ်တဲ့ကိစ္စတွေအဲ့ဒီနေရာမှာအဲ့ဒီနေရာတွေအတွက်သုံးလို့ရှိရင်တော့ဒီ verb တွေကို dynamic verb အနေနဲ့ယူပါတယ်ဒီ dynamic နဲ့ stative နဲ့သူတို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးပြောနေလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့တချို့ grammatical rule တွေလာလို့ရှိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာသိရင်သုံးဝင်တယ်ဆိုတဲ့ပုံပေါ့နော်အဲဒါကြောင့်သူတို့ပြောနေကြ Among other things it means they can be used in continuous tenses see အဲ့တော့ခုန stative ဆိုလို့ရှိရင် continuous tense မှာသုံးလို့မရဘူးလို့ပြောထားရ right ing နဲ့ ing ထည့်သုံးလို့မရဘူးလို့ပြောထားရ right but ဒီလိုမျိုး voluntary action တွေမှာသုံးလို့ရှိရင်တော့ခုန feeling နဲ့ပတ်သက်တဲ့ verb တွေอ่ะတဲ့ dynamic ဖြစ်သွားပါပြီအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်တူတို့ continuous tense တွေမှာသုံးလို့ရပါတယ် okay ဒါ example လေးတွေလာI haven't been seeing well since I lost my glasses. Takuna ha I can't see with my without my glasses of your right. Myanmar ma shee ma mye aw. I haven't been seeing well since I lost my glasses. Da myanmar lo bu ba da pyan. Kaung kaung ma mye. I haven't been seeing ကောင်းကောင်းပြောက်ကလေးကကောင်းကောင်းမမြင်ရကောင်းကောင်းမမြင်ရမျက်မှန်ပျောက်သွားကလေးကကောင်းကောင်းမမြင်ရဘူးဆိုတော့အခုချိန်ထိကောင်းကောင်းမမြင်ရဘူးဖြစ်နေတော့မယ် right အဲ့ခါကျတော့ continuous tense သုံးလို့ရတယ်တဲ့ဒီမှာ the seeing well so ဒီက stative verb အနေနဲ့မသုံးမနဲ့ dynamic verb အနေနဲ့ continuous tense မှာသုံးလို့ရပါတယ်ဒါဒီလိုလေးSo now example to cook. We were tasting cakes for the wedding all afternoon. Do you understand? Do you understand tasting cake there, right? Game on. Tasting cake, so you can understand. What do you understand? Hang on. Let's go back there. Tasting cake. cake taste great ဆိုတော့ cake မဝစားလို့ကောင်းတယ် right tasting cake ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါမြန်မာလိုဘယ်လိုဘာသာပြန်
Okay, so leave it there. Go to the what is that? Default now ga halio jiji lai. The wedding. Wedding is wrong. Mingala sa. Mingala sang good. Mingala sang dread. All afternoon is wrong. Ni tani gila. Tani gila. Mingala sang dread. Maru a kibo palo ni le. Tislo. Tislo. Tislo down yamalu lu yam. มีมีซันน่ะซันเอดีจีเนี่ยดีจีไอ้เมงลาซองด้วยตะนี้ตะนี้กินลองเก้งม่งตามีเนี่ยดีมาเก้งม่งอะไรเปียวเมงลาซองด้วยสรุปเช่นตัวเก้งม่งนี่ลิงอ่ะ66คนใช่ดิลูละดูอย่าเราใช้เวจ้ะแล้วเวโวด้วยสรุปเช่นตัวเราเอากาลีอ่ะเคโรเกคลิกาลีอ่ะออเรนจ์เกซัมติงไลค์แดทจีปัวเลยฮะดิแล้วเบเนียเบลียามาบาเทมเลยสรุปอ่ะกองลงไอ้เก้งม่งลงเดทกว่าตัวเก้งม่งตรงๆตรงนี้เนี่ยตัว ปีมีเลยไอ้เนี่ยว่าตัวตัวมีนี่อ่ะเลยตะนี้กินลงมีสรุปว่าที่เขาว่ามีเนี่ยลูกกูอ่ะตะเกลงเนี่ยไรซาเกาเนี่ยจองเปียวเนี่ยหมอกูไรตะเกซาจิเนี่ยไรไอ้ขาจ้ะรอที่เขาว่าถ้าตะเกลงเนี่ย voluntary action ลงเช่นลงเนี่ยไรสเปซิฟิกเลยผิดเด้ถ้าเกมมีนี่อ่ะไรเดลิเบเรทตะเกลงตัวลงเนี่ย ไอ้ขาจ้ะรอ dynamic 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 verb ဖြစ် တဲ့ တို့ ကြောင့် မလို့ ဒီ က ing ထည့် လို့ ရပါ တယ် continue ing ထည့် ခုန ဟာရ ပြီးခဲ့တဲ့ ပြီးခဲ့ slide က ဟာ လေး တွေ က ဒီ က မမြင်ရတာ မြင်ရတာ ပဲ right အဲ့ဒီ ခါကြတော့ သူ လုပ် နေတာ မဟုတ် ဒါ ဘယ်လိုပြောမလဲအမှန်တရားပေါ့ right အမှန်တရားတစ်ခုအနေနဲ့သူကသူပြောတဲ့ခါကျတော့ဒါငြိမ်နေတယ်လှုပ်တဲ့လူဘာမှမရှိတဲ့ခါကျတော့ stative verb ဆိုဒီမှာ continuous tense တုံးလို့မရပါဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့ဒီဘက်ကကောင်းနေမှာကြားတဲ့ခါကျတော့ဒေစာ deliberately လုပ်နေတဲ့ကြောင့်မလို့ action ပါတဲ့ကြောင့်မလို့ဒါ dynamic ဖြစ်တာဘာ continuous tense အနေနဲ့တုံးလို့ရပါတယ်ဒါဆိုပထမပစမ example က temporary event ဆိုနားလည်လို့ရတာပေါ့နော်မျက်မှန်ပြောက်တော့ခဏမမြင်ရတာပြီးပြန်လုံးမှာ temporary event ဆိုတာပေါ့နော်အောက်ကဟာကြတော့ရည်ရွယ်ချက်ရှိတဲ့ deliberate နော်အဲ့လိုနားလည်လို့ရမှာခု temporary event ကလေ dynamic ခင်မှာပါတာလေဟုတ်တယ်လေဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုပရမဟိုပထမ example က temporary events ကိုကောက်ချက်ချလို့ရတယ်ဒုတိယဟာကျတော့ deliberate ပေါ့နော်ဟုတ်ပါဘူးအဲ့လိုလေဝင်ဆွေးနွေးရင်ပိုကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာဝင်ဆွေးနွေးကြပါ Thank you for your input as well Mr. Okay likewise အဲ့ဒီလိုပဲ some perception verbs have alternative meanings အဲ့လိုပဲတချို့ဒီ possession verb တွေwhat is that အမြင်အကြားပါညာအာယုံနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကရိယာတွေမှာ alternative meaning တခြားအဓိပ္ပာယ်ရှိပါတယ် especially if they are part of expressions or phrasal verbs အထူးသဖြင့်သူတို့တွေကို like expression ရှိရလေ expression ရဆိုလို့ရှိရင်ပါသူက phrase လေးတခုအနေနဲ့တုံးတာပါ phrasal verb ဆိုလို့ရှိရင်လည်း adjective နဲ့ verb နဲ့ရောထားတဲ့ဟာပေါ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုး phrase လေးတခုအနေနဲ့တုံးတဲ့အထဲမှာဆိုပါလို့ရှိရင်လေဒီကောင်ကြီးဟာဒီပြင်း meaning ကိုရောက်သွားတတ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီ perception verb လေးရ often this means they act as dynamic verbs အဲ့ဒီခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားလို့ရှိရင်လည်းမကြာခဏသူတို့တွေက dynamic verb အနေနဲ့အလုပ်လုပ်ကြပါလေ။ဒါက classic Romeo and Juliet had been seeing each other for just 5 days when they died. တော်ဒီကမြန်မာလိုပါလားဗျာ။ဘယ်လိုပါလားဗျာ။ဒီနောက်ကအနောက်ဆုံးစပြန် one day time ဆိုတော့
ဒါသူတို့တသိေတဲ့သူတို့ချတိန်ည်တဲ့အချိန်မှာတည်ခဲ့သပူြီးတတို့ဲ့ထခါားမှတာဲ့ချိန်မှာငါရဲ့ကြာသိတာ subject က9ရက်ကြာပြီငါရိုရဲ့မေကးြဘာုံပြီ just 5 days ဆိုတော့9ရက်ချဲပဲ all ငါ right ရဲ့ထဲငါရဲ့ချဲပဲဟငါရဲ့ချဲပဲဘာဖြစ်လဲစင်းဣရှာသာဆိုတော့ာစင်းဣရှာသာ is a တယောက်နဲ့တွေ့တရယောက်တယောက်ကြည့်နေတယောက်ကိုတယောက်ကြည့်နေကိုကြည့်မြင်တာ Very cool. This is called literal translation. ဒါတိုက်ရိုက်ပါတာပြန်လိုက်တာတရားနဲ့တရားကြည့်နေမှန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ this is called expression. Seeing ဟုတ each other ဆိုတာကဒါသူက another alternative meaning နောက်ထပ်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုရှိရယ် Seeing each other ဆိုတာရဲ့နောက်ထပ်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုဘယ်သူသိလဲ။တရားနဲ့တရားတွေ့ရယ်ဆိုတာမှန်ပါတယ်။ဒါအဓိပ္ပာယ်တစ်ခု။ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ဟာ expression နေနဲ့သုံးလိုက်တယ် seeing each other ဆိုတဲ့ကြောင့်မို့အဲ seeing each other ဆိုတဲ့ဟာ phrase က seeing each other ဒီသုံးလုံးဟာအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုရှိတယ် seeing each other ဆိုတဲ့စလုံးသုံးလုံးအတွက်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါပါလဲသိလားရိုမီယိုနဲ့ဂျူလီယက်ကိုကြည့်လိုက်ရဆိုလို့ရှိရင်တန်းနဲ့စဉ်းစားလိုက်ရရိုမီယိုနဲ့ဂျူလီယက်ကပါလဲဖြစ်သူတွေချစ်သူတွေစီးရင်အိရှာသားဆိုတော့ချဆစ်ုသံူးတွေအတူတူတွေ့တာဟုတ်လို့ပြောတယ်ချင်းတွေ့တယ်ချင်းတွေ့ချင်းတယ်တွေ့တောင်းလို့ရှိရင်ရီးစားဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးချင်းသူတို့တယောက်နဲ့တယောက်အဲ့လိုမျိုးကြိုက်နေကြတာ something like that အဲ့ဒီစီးရင်အိရှာသားလေးကအဲ့ဒီအဲ့ဒါကိုပြောပါတယ် like တော့တယောက်တကယ်ချင်းတယောက်တွေ့ကြတာမဟုတ်ဘူးဒါချစ်သူတယောက်တွေ့တွေ့တဲ့ concept ပေါ့เนาะစစ်သူများတွေ change တွေ့ကြတယ်သူတို့တယောက်နဲ့တယောက်ရည်စားဖြစ်နေပြီအဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးအဓိပ္ပာယ်လေးတွေပါတယ်ဟာစီးရင်အိရှာအဲ့လိုမျိုးအဓိပ္ပာယ်ပါလေးပါတဲ့ခါကြတဲ့ခါကြတော့ဒီက dynamic verb ဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီကံခုလုံးဘာသာပြန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တည်သွားတဲ့ချိန်မှာ Romeo နဲ့ Juliet က change တွေ့ကြ၅ရက်ပဲရှိနေတယ်အချစ်ကြောင်းဝင်နေတဲ့သဘောပေါ့ချစ် Very good. This is the one. Romeo and Juliet. Don't like that. Okay, သူဆုံးသွားတဲ့အချိန်မှာတဲ့ချစ်ကြွဝင်တာ9ရက်ပဲရှိသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးတခြား meaning နဲ့ phrasal verb အနေ expression အနေနဲ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင် phrasal verb အနေနဲ့သုံးတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်တဲ့ဒီက dynamic verb ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကြတော့ continuous tense တောင်းလို့ရပါတယ်ဆို had been seeing ဆိုတော့ had been seeing who knows the tense had been seeing is which tense past perfect continuous tense well done yeah and really yeah now လာပြီဟို auxiliary verb ကြောင့်ပြောရတာလေ you need to help me Okay, that's really good. Okay, let's continue. Okay. Other verbs like think, have, and above all be. So it's that think sura verb, have sura verb ne verb to be ne I follow the same voluntary involuntary rules as perception verbs. Kuna perception verb lo sense de ne verb de lo ba be di like to think ye have ye verb to be ye a le khuna lo ba be de khuna lo be a thong ni ho dynamic ne stative ne lo pyan pyan me ye bo no depending on how they are used they can be either dynamic or stative there we go I think toads are better than frogs okay this is a good one So, I think so, right? You know, Timare. Toad, so, right? Toad. Toad, so, right? Pabio. Very good. Pabio. Yeah. Pabio, dear. Pari, dear, book on the frog. Frog, so, right? ဟာပဲဒါပဲ specific ကဒါတုတ်ကဖပြုတ် right frog က
ခုံနေဖားလေးတွေอ่ะဖပြန်ဖပြန်ဖပြန်ဟိုစာစာဖားလို့လည်းခေါ်ကြတယ်စာဖားတွေอ่ะ frog တွေဟုတ်တယ်မလားဟုတ်ကဲ့ဒီဆရာမ channel မှာလည်းရှိရယ်ဟို what is it Australia live passing နေချစ်ကြတယ်မစားပါဘူးချစ်တို့သူတို့ပေးနေတာအဲ့တော့ဘယ်လိုထင်လဲကျွန်တော်ဘယ်လိုထင်လဲဖပြုတ်တရားဖပြန်နေတဲ့ပူကောင်းနေပို့ကြည့်တော့ကောင်းနေအဲ့တော့ဒီကောင်က dynamic ဖြစ်မလား static ဖြစ်မလားဖြစ်တာလေ Stative Stative very good I think so as well so it's a stative verb because it express an opinion opinion so သူထင်တာလေသူထင်တာသူပြောတာဟုတ်ထင်တယ်ဟုတ်မဟုတ်ထင်တယ်မဟုတ်ဘော frog တွေอ่ะဆရာမအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရှင် I like frogs more than toads toads are ugly frogs are beautiful and nice and green something like that so it depends on who is saying that thing it depends on who you are it's different so everyone can have an opinion so it's just an opinion to express an opinion or feeling always there involuntary so ဒီကောင်က stative ဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုဖြစ်လို့ဒါပြောတာ stative ဖြစ်ပါတယ် okay all morning I was thinking about how toads are better than frogs. Okay. ဒီပြုံးနဲ့ဖျက်ပြမယ်လားပြန်မီ All morning ဆိုတော့มันเลย All กัน morning ဆိုนะจำมทันำนนะอเงข็นลงจำมันนะเข็นสาลงม I was thinking about ဆိုတော့စဉ်းစားနေစဉ်းစားนี่แกมาสร้างนี่เองพะเปี้ยวเนี่ยพะเปียนนี่แท้พะเปียนนี่แท้บาไปรูดู้กัอ่านนน่ะเลยสู่เราไปสู่ดเูรากันตอนนี้เช็ดอยู่ตัวสินตานี่ดีกองจ้ะรอดีมาดีเนี่ยไดว้นาาวมิกผิดตาได้ไม่ผิดตาดีมาได้ยาว I was thinking สู่ยาบาร์ได้ขาจ้ะอภิยะไปวีดาผิดมาอะแม่บาผิดลุอะไดนามิกผิดเฉยเราชอบสินค้านี้ very good ดาวชอบสินตาเนี่ยจะจำมือดีกองอ่ะဒါ temporary event นี่တည်တည်လေးဖြစ်သွားပြီ right အဲ့အကြောင်းလို့လားအဲ့ဒါက temporary action ဖြစ်တဲ့အကြောင်းလို့ voluntary သူစဉ်းစားနေရလေသူစဉ်းစားခြင်းလို့စဉ်းစားနေရဒါပြောခြင်းလို့အပေါ်ဟာပြောခြင်းလို့ကိုပြောထည့်ပြောခြင်းလို့ပြောထည့်ပလိုက်တာပြောဒီကောင်ကကြာတော့တည်တည်ချာချာစဉ်းစားခြင်းလို့ထိုင်စဉ်းစားနေတဲ့ခါကြာတော့ dynamic ပါ I have a 10-year-old dog. ကျွန်တော်က Seneta ye. ဆယ်နှစ်သားအရွယ်ခွေးကလေးတစ်ခုကျွန်တော်ကဆယ်နှစ်သားအရွယ်ခွေးတစ်ကောင်ရှိပါတယ်တဲ့ဆိုဒီကောင် statement right statement ဆိုတော့ဟာသာစိတ်stated တစ်ပါပဲစိတ်တစ်ပါဟုတ်ဒီကောင်က permanent ownership ဆိုတာသူခွေးလေသူခွေးသူပိုင်နေအကြောင်းသူခွေးသူပိုင်နေအကြောင်းပြောနေဆိုတာဘာလို့ဆရာမလို့သူပါသူဖြစ်နေ right okay next one I am having a party for my dog's 11th birthday. You have to have been, huh? ဒါပေမဲ့ဒီမှာ continuous tense ဖြစ်သွားပြီ right? So this is definitely dynamic, but we have to think why it is dynamic. So I am having a party, sir. Party Party chamber. with chamber. Chamber. For I My don't know. dog's 11th birthday. So 11. my dog's so ကျွန်တော် ခွေးရဲ့ 13 years. ကျွန်တော် ခွေးရဲ့ certain name ညမွေးနေ့အတွက်对。party လုပ်ပါမယ် party လုပ်နေပါတယ်弄的哈，continuously 哈。continuous ဖြစ်တာဒါဒီကောင်哦。dynamic ဖြစ်တာပါဒီ Dynamic. face voluntary He is nice to everyone.
Dabav to be, right? He molo is for the eyes on abdomen, right? He is nice to everyone, so raw. Dale wala bian ji ba. Dale ya de de de. It's useful a sentence as well. Tu a lu dan bo ma kaung na bo na. Nice tu a lu dan bo ma kaung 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 sese. Lu dan bo kaung ne. Kaung kaung wo sese. Ya lu dan bo kaung ne to pyo lai de ya. So dia definitely this is just a statement, so it's a state of first, right? So ongoing state. So it's that to be on a new diet personality of your right? Example, state of okay. He was just being nice to everyone to get a promotion. Huh. This one include a purpose, right? To get a promotion, Sura. Yaru dogu. Yaru dojin lo. Yaru to get a promotion. Yaru lojin lo. Yaru dojin lo. Yaru dojin lo. Just be. What's just be? Yaru dojin lo. Yaru dojin lo. Kanga mo sasanya, right? Sura. Just temporary. So intentional loaded to some dynamic that just stated for dynamics is finished here. Quite clear, right? Clear like yeah, do you have your dad? Clear as a mud, so raw. mud cover. MUD mud cap. Clear as water, Fiamma, right? So she like he she he ye le lu wei ji lin tan shin ya ya shun lu wei ji ji lin ya wei la so ra hu bu yo me this is kind of being sarcastic but yeah you know that now yeah now clear as a mat okay auxiliary verb yeah helping verb de la ba bi very useful and it's fun to look at them as well. Auxiliary verbs are a type of verb that takes a supportive role in a sentence, second to the main verb. Aku kriya re lo kho ra bo right? Aku kriya re ya le kriya ba me. Tu a ba o thau ban pe le. Sentence to khu ma, wacha to khu ma, main verb ko thau ban pe de. Verb lady, auxiliary verb, a kukuriya lukawari. They are used mainly to create complex grammatical tenses. Through, peniyama digatonge sure kacharore. Tenses, kala, present tense, past tense, continuous tense, perfect tense, future tense, arari kongo. Rari kong long yang ne niyama, tong ne niyama, creates a pandi ne niyama, tong ma he. Like the perfect and continuous tenses, which show different aspect of time. Or tense ra, gala so tong la nai, a chay ma ma mu di ya wo no, pe chay ma pshit de su ra, pyo jin na ka jalo shen, buff de u chay bi yo. Auxiliary verb line verb main verb ko chain bi de ka cha raw pe chain ma phit de so raw pyo bu atwa tong ne niya ma di auxiliary verb de ya tong win ma de or how long an action takes place ka le ja lo shin pe chain ma phit le so raw pya bu tong ne ka le ja lo shin no blaw a chain ka la ja ja tong ne so raw simple present tense
ရှေးပုံရင်းနေပါနော်သူက auxiliary verb မလိုပါဘူးလေ I go to the zoo ဆိုတော့ကျွန်တော်Listen, you. Yes, very simple. Present continuous tense. Do you want to I'm going to the zoo. I am going to the zoo. Do you want to blow by that? Do you want to go? ဒီကသွားတယ်လို့ပဲပြောလိုက်တာဒီကကသူပြောတဲ့အချိန်ဘာကိုသွားနေတယ် future perfect continuous in september i will have been going to the zoo for a year future ဆိုတော့ဝါလိမ်ကျန်တာအနာရှိတယ်ဝါလိမ်ပဲဟုတ်ကော perfect ကို continuous ကိုဆရာဦးတို့ happy help me yeah help me help me explain future perfect continuous future ဆိုတော့ future ဆိုတော့အနာဂတ်ပေါ့နော်အနာဂတ်မှာဖြစ်နေမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုကြိုပြောတာအနာဂတ်မှာဖြစ်နေလိမ့်မယ်။နော်လုံနေလိမ့်မယ်။ဟုတ်ဘူးလား။ဟုတ်ပါတယ်။ Thank you. So the key down below what that mean in September. In September I will September in September. September လမှာ I want to be into the zoo. Listen you go to လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဆရာမ။ Listen you to လိမ့်မယ် for a year. For a year.သွားပြီးလိမ့်မယ်သွားပြီးဖြစ်ဖြစ်သွားတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်သွားဖြစ်လိမ့်မယ်သွားဖြစ်လိမ့်မယ်ဟုတ်အဲ့ဒီဒီနေ့အတွက်စက်တင်ဘာလဒီနေ့အတွက်ဒီနေ့အတွက်သွားလိမ့်မယ်မသွားသေးဘူးအခုဒီနေ့အတွက်ဟုတ်ဘူး for year ဆိုတော့တနည်းရှိပြီရဲ့ဩသွားပြီ sorry sorry the september ma pleisan lo yauk da ta ni shi bi ye yeah pleisan lo twa ga da ta ni shi right so it means the aku lo lo se phit ni ya ne aku lo lo se be be la le sia ma ro ga aku lo lo se june right june june September ကျလို့ရှိရင် September ပြန်ဖြစ်မှာ September ကျလို့ရှိရင်ဒလိဆိုင်ကိုသူရောက်တာတစ်နှစ်ပြည့်အဲ့တော့ तू ကဒလိဆိုင်ကိုဘယ်တော့သွားခဲ့တာဆက်ဟိုဟိုပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကပြီးခဲ့တဲ့ September သွားခဲ့တာအဲ့တော့အခုဂျူနာကပြောလို့ရှိရင် तू ကဒလိဆိုင်ရောအနှစ်ပြည့်ဟုတ်သွားခဲ့သွားခဲ့တာတစ်နှစ်ပြည့်အနှစ်ပြည့်ပြီပြည့်နေပြီလာမဲစက်တင်ဘာမှာပြည့်မှာမလို့ဒါပဲစက်တင်ဘာမှာတလိဆိုင်ရုံသွားခဲ့တစ်နှစ်ပြည့်နေဟောအားကြောင့်မလို့ဟိုပါ future နဲ့တုံး future is it are we good ညမ future perfect continuous ကိုဘာလာမပြခိုင်းပါနဲ့ဆရာမရဲ့ဒီလိုရတယ်That is fine. I diamond. I diamond တည်နေတာပိုကောင်းဘူးလား။အဲ့တော့တည်ကြတာတော့တည်ကြတော့ဟို September ရောက်မှတနှစ်ပြည့်မှာအဲ့ဒီဆိုင်ဟုတ်လား။အဲ့တော့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ပြီးခဲ့တဲ့နှစ် October ဆက်လာပေါ့။ကြီးကြီးလိုက်ရင်12ချောင်းပြည့်ပြီ September လက်12ချောင်းပြည့်ပါ။ Something like that. Okay.အဲ့လိုတရားရဲ့မှာ auxiliary verb ကိုသုံးပါလေအဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ဒီ sentence သုံးခုမှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံး simple present မှာ main verb ကပါလေ go go right go is there any auxiliary verb here ဒီမှာအကူကိရိယာပါလားမပါဘူးမပါဘူး right
Okay, look at the second sentence. I am And going to the zoo. The sentence ma, subject got to do it, right? Object got to do it. What is that? Verb got to do it, right? Verb ka ba le? going. Going. How about it? Look at the main verb. What is the main verb? Main verb ka ba le? Going. Going. Go. Going. Okay, cool. Going is main infinitive plus ing, right? Yeah. Yes. So what is the infinitive or verb one? One. Go. Go. Very good. So main verb ka, patama sentence male, go, right? I go to the zoo. Main verb is go. So the present continuous sentence male, although it's Go, written go, am going go. as a combination of verb, go is a main verb, right? Yes. Yeah. When we talk about verb, we talk mainly about what is main verb. We definitely say infinitive of the main verb. So we just say go, all right? Go, yeah. So go. So ra erodima auxiliary verb ka bale. M, verb to be. Am, right? Verb to be. I hulo am, right? So this is auxiliary verb. Elonia auxiliary verb with my is okay. The continuous tense ing right? Yeah. Okay. In the third sentence, the tatiya sentence ma, what is that? Subject ga I, right? Hi. Di ma main verb ka ba le? Go, going. Go again. Well done. But di ma dui la di ma what is that? Bo lo tare ha le? Will have been so da. Helping. Nari go long auxiliary verb Okay. te. Will adro modal verb lukore have Have gone. sura We have have. sura have sura da auxiliary verb one of the verb to have being a verb Continuous. to be right verb to What do be we? What do we? is that continuous or is that perfect? Perfect, perfect. Perfect. Yeah. Yeah. Sorry. Continuous. Sorry, I just pushed my bottle down. Good. So the dwell on auxiliary verb. That just example, but not don't worry. The just jumping up and down. Just for the example. Okay. Aside from tense and aspect of time, auxiliary verbs are also necessary for showing voice. Kunaha, kuna don't what are tense at example for no? So auxiliary verb go auxiliary tense ma balu don't is rapya. Hello, tense ma don't the luve. Voice, no? Active voice and passive voice a jump. Active voice and passive voice with don't any auxiliary verb to luvare and are useful for adding special emphasis such as through tech questions. So, you know, emphasis though they got ma I do want to go to ma tuaku something like that. Elunia is about to do don't it, right? Elunia mule ma le da auxiliary verb to don't ma. That example. The dog eats the bones, right? Nemalubia, Yeah, Quia. we got Yeah, you. milk idea. Very good. The bone is eaten by the dog. Da, active voice, da, passive voice. Da. Oh, that's This active is. passive. So, yeah, she right. Yeah. So, do you got active da, passive? Da? This is. Passive. Like, the Voice. bind, yeah, pioneer, right? So, do you got no? What is that called? Object I share your guys, subject I know your guy, verb cup young like day, right? Till then die. Past participle net, auxiliary verb net, right? Is eaten pietare, so that passive voice pietare, that passive voice example. Evil. Do you like the book? Don't you? So that's it. You like the book, sir? Right? Don't you, sir? Oh, Yeah, decided. Oh, demala. Right? Hello, Tita. Nidisau go chide demala. I'll meet I damn. Nidisau chide, right? Nidisau chide, hold demala. It'll be on me. The egg on Tara who. Nidisau chide, I'll meet her.
မိတာနဲ့မတူတော့ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီစာကိုကြိုက်တယ်သူယူစာပြီးတော့မှဒါ emphasis တော့ပြီးတော့နင်းကြိုက်နင်းကြိုက်တာငါတိကိုတိရယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပြောလိုက်တာဘယ်လိုနေရာမှာလဲ auxiliary verb တွေကိုသုံးပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာじゃ auxiliary verb ကဘာဖြစ်မလဲဒီဒီနောက်ဆုံး sentence မှာ Can you find the auxiliary verb in the lesson? Don't you want? Oh. Don't. Okay. Don't you is the one. Yes, it's highlighted. But what is the auxiliary verb in don't you? You definitely is not a verb, isn't it? Don't swa bale. Don't go she gao byo yin bale. Don't swa da tu yi da right? Do not. So infinitive ka bale. Do. So this auxiliary don't you di hama auxiliary verb ka verb to do, right? အဲ့လိုလေးမြောင်ကြည့်လို့ရှိရင်လေဟုတ်ဟာကြတယ်ဟို grammar exercise တွေပါလို့တဲ့ခါကြတယ်နိ I do like the book ဆက်ဘောဟာမေးခွန်း right နင်ဒီစာအုပ်ကြိုက်တယ်ဟုတ်တယ်မလားဆို I do like the book ဆိုမြန်မာလိုဘယ်လိုပါလားပြန်စာအုပ်ကြိုက်တော်တော်ကြိုက်တယ်လို့ပြောတိတ်ကြိုက်တာဟုတ်လို့မင်းကြိုက်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ကြိုက်ပါတယ်လို့ပဲပြောတာမဟုတ်တိတ်ကြိုက်တာပေါ့အရန်ကြိုက်တယ်ကြိုက်မှကြိုက်ရယ်ဆင်းနေလိုက်တယ်အဲ့လိုအင်မတန်ကြိုက်တိတ်တိတ်မျိုးတော့ရှိပါရဲ့မြန်မာစကားမြန်မာလိုဘာသာပြန်နိုင် This is called rich language ကြိုက်မှကြိုက်ပေါ့ကြိုက်မှကြိုက် Definitely main auxiliary verbs da diga ba no main auxiliary verb ja thong lu ba shi ye verb to be ye verb to do ye verb to have verb to be so lo shin be am is are was were be being being ikku shi ye okay di be so be de long na ma myan lai okay ดูจ้ะรอ do that it do does does did did then what's the participle no do does it's a past participle do did done done เนี่ยเราไม่ใส่ do did don't ไม่ลงเนี่ยนะสิ do does that done right do did done but have to have that up has have had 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 yeah that's it okay da main auxiliary verb ba ka ja ra semi modal auxiliary verb de di ka ja ra need de up to used to ဒီကောင်ကြတော့လေဆရာငယ်ငယ်တော့ဒီကောင်နောက်မှလာတာဟိုဟာဒီ model verb ကိုရင်လာ model verb ကိုရင်ကျက်တယ် what is that can could share should will would may might must need they ought to used to hello to I but you can you just need to remember you don't need to learn by heart like as like crazy ဒါရီကုံလုံးကဒါရီကုံလုံးရဲ့နောက်မှာ infinitive like can do could do shall do should do something like that ဒါဒါရီက auxiliary verb list ပေါ့နော် have to be ဒါကနပြောရတယ် parami ဒီမှာလေသူတို့က ing form လေးပါထည့်ပြောjust have to do have to have so the love your ing form လေးထည့်ပြောရဲခါကြတော့ဒီလိုမျိုးတူတာလေး had နဲ့ had နဲ့ဆိုတာသိတာပါဘောနော် past participle ပါလေ past ကပါလေ the three main auxiliary verbs are have to be have to do and have to have however all three of these can also be used separately as action verbs so သူတို့တွေက
auxiliary verb အနေနဲ့တုံးလို့ရပါတယ်တဲ့ action verb အနေနဲ့လည်းတုံးလို့ရပါတယ်ခုနအရှိက example တွေမှာသူတို့ action verb တွေနဲ့တုံးတော့ right when you see one of these verbs look for a second verb to determine if it's being used as an action verb or an auxiliary verb so အဲ့လိုမျိုးဒီ verb to be နဲ့ verb to နဲ့ verb to have တွေတွေ့လို့ရှိရင်တဲ့သူတို့က action verb အနေနဲ့တုံးတာလား auxiliary verb အနေနဲ့တုံးတာလားဆိုတာသိရသူ့နောက်မှာနောက် verb တစ်ခုကတ်လိုက်လာလားမလိုက်လာလားကိုကြည့်ပါ I did my homework already. Okay. ဒီကောင်ကဘယ်လိုပါတာပြ Homework ဆိုတော့အင်္ကျီကိုအင်္ကျီကိုလုပ်ခဲ့ပြီလုပ်ပြီး already အင်္ကျီလုပ်ပြီးပါလားထပ်ကောင်လေးအင်္ကျီပြီးပြီလားပြီးပြီအမေရေး something like that ဒီမှာဒီက main verb လား auxiliary verb လား Jacob main verb very good main verb so it's action verb because သူကအင်္ကျီလုပ်တာလေ I did not want to go home အိမ်မပြင်းခြင်းပြန်ခြင်းမူဒီကံကြတော့ main verb လား auxiliary verb auxiliary main now main verb က went main verb က went right ဒါပေမဲ့သူကအိမ်မပြန်ခြင်းဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုဒီကံက affirmative ဆိုတာဘယ်လိုပြောမလဲအပြုသဘောဆောင်တဲ့ဝါကျအနေပြီးတော့ဒါ negative ပြောင်းလိုက်တာပေါ့ right negative ပြောင်းခြင်းတဲ့အကြောင်းမလို့ဒီ auxiliary verb to do လေးကိုယူပြီးတော့လုပ်လိုက်တယ် negative ထည့်လိုက် I want not to go home လို့ဒီမှာကြည့်ဒီ I did my homework already ဆိုလို့ရှိရင် I did not ဒါလည်းမရဘူး I did not do လို့ရရမှာ but verb to be နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်နောက်က not ထည့်လို့ရတယ် but the what is that most of the main verbs ka the have what is that aku kriya verb to do they call it so that ka aku kriya ne tou ma le di ma I have a selfie with Neil deGrasse Tyson I don't like him but anyway ta tu a hollywood ka celebrity what is that author wa sao chi de ne selfie selfie ရိုက်ခဲ့တဲ့ဆိုဒီကောင်က auxiliary verb လား main verb လား have got သူတို့ main verb ရှိတယ်လေသူ main တို့ verb main verb ရှိတယ်လွယ်လွယ်လေး okay ဒီ slide လေးပြင်ပြီးပါပြီ okay ဒီ negative better right so okay. Just right. I have waited a long time for this, right? I've got also a little wait. Wait. How yeah, go to the now yeah, go to the yeah, da to da to song get. Da song get bi bi de. So have waited. So di ga main verb ga a long time for this. Wait. Wait. Where's the verb? Auxiliary have. Have got auxiliary. Main verb got wait, right? Wait. Sound. Yeah, but I'll jump in. So I'll be using it. I'll have to have the thing like that. To have a present participle. Auxiliary verb. Bye. Okay. Thank you. Very complicated week. Next week, we will continue. Like auxiliary verb got တပုံကြီးမှတပုံကြီးပဲအများကြီးကျန်နေတယ်အဲ့တော့အရာလေးတွေဒီဘက်လိုပဲဆက်လုပ်ကြမယ်ဒီအဲရှေ့ဘက်ကြလို့ရှိရင် okay thank you thank you very much for participation as well nice conversation thank you thank you bye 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 ဆရာ bye bye ဗျာ bye bye ဆရာဘိုင်ဘိုင်ပါဗျာဟုတ်ပါပြီဗျာကျေးဇူးတင်ပါဆရာကျေးဇူးပါဟာကျေးဇူးပါဗျာကျေးဇူးနောက်ပတ်လည်းဆုံပါပါဆရာဟုတ်ကဲ့လာပါမယ်လာပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ
Okay, ဒါပဲနော်